Halo dan selamat datang di channel kami, Lila Channel. Yang ada di depan kita adalah mesin tetas telur kapasitas 100. Walaupun saya katakan kapasitas 100, tapi sebenarnya mesin ini cukup untuk 125 sampai 130 butir telur. Ya, jadi cukup banyak telur yang bisa ditampung di mesin ini. Dan bisa dilihat ya, di pojok kiri ini ada dua saklar. Ya, sebelah kiri ini untuk pengatur suhu dan yang sebelah kanan ini untuk pengatur waktunya. Ini keadaannya ketika menyala. Dan mesin ini pada dasarnya dia menggunakan dinamo atau motor penggerak yang cukup untuk 175 telur. Jadi kalau untuk menggerakkan sekitar 100 sampai 130 butir telur itu sangat-sangat kuat ya, sangat kuat. Jadi aman. Tidak bermasalah di motor penggeraknya. Ya, bisa dilihat pergerakannya cukup halus. Kemudian di sini ini indikator suhunya ya, dan juga pengatur suhunya. Kemudian di pojok kiri bawah ini adalah ukuran kelembapan. Jadi sudah lengkap. Dan nanti di sini ada baki air, kami sertakan langsung baki air untuk menambah kelembapan, dan juga pembelian sudah termasuk teropong telur dan juga buku panduan. Jadi sudah lengkap, dan kami juga biasa kirim ke luar kota dan juga luar pulau. Barang kami packing rapi. Jadi kami pastikan sebelum pengiriman barang ini aman di packing. Jadi tidak bermasalah ketika pengiriman dan selamat sampai tujuan. Untuk teman-teman yang mau pesan mesin tetas ini bisa dikirim atau bisa juga diambil di tempat. Kami produksi di Pekalongan, Jawa Tengah. Untuk pengiriman silahkan konfirmasi saja lewat nomor yang kami sertakan di deskripsi atau di kolom komentar. Itu saja yang bisa kami jelaskan. Kalau ada pertanyaan yang ingin ditanyakan silahkan tinggalkan di kolom komentar, atau mungkin informasi pemesanan silahkan hubungi nomor yang kami sertakan di deskripsi. Oke, terima kasih. Salam sukses dari kami, Lila Channel.